Menurut penelitian, madu merupakan obat batuk anak alami yang bisa meredakan batuk. Melansir Medical News Today, sebuah studi membandingkan anak-anak batuk yang diberi madu dan obat batuk jenis dextromethorphan. Dari hasil penelitian, madu lebih memberikan efek lega di tenggorokan ketimbang dextromethorphan. Cara menggunakan madu untuk mengobati batuk cukup mudah. Campurkan 2 sendok teh madu dengan air hangat atau teh herbal. Minum campuran ini sekali atau 2 kali sehari.